Yathi ndithe ndakubona wena. Oh. Ndanga ndibona ubuso bukaThixo. Haleluya. Andazi noba niyandiva na. Andithi xa ndibona wena ingani ndibona uThixo. Ndibone hanga ndibona amehlo kaThixo. Haleluya. Into eyenza uba nditsho ke uba uMatshoba luvuyo. Haleluya. Kanjalo uba seyitshilo laa vesi athi bahlangabezana ngoxolo. Haleluya. Uxolo ke luzala uthando. Haleluya. Zimi zonke ke ngoku ezaa zinto. Haleluya. Kwalahleka uxolo, uthando lumkile. Haleluya. Ziyancedana ezi zinto, ziyabhalansana. Haleluya. Femeli yasekhaya siyivulile inkonzo uba umfundisi. Bawubhishophi nethi sinxibe kanje uboyazi uba inkonzo yethu ayifani nezinye iinkonzo. Haleluya. Sinayo indlela yokunxiba xa sinxibela u-11 wethu onormal oqhelekileyo. Haleluya. Nethi sinxibe kanje ke bamfundisi ngomtsana uba inkonzo yethu yanamhlanje ayifani nenye inkonzo. Haleluya. Webhe family yasekhaya andifuni mosha amaxesha.